can go one hand which side. Môj. Ešte ho hladkajte ešte trošku. Nie, ono by sa to nemalo hladkať. Počkajte, trošku. Má golden? Trošku. Počkajte mi ku vám. No tak poďte ku nám. Poďte babi, nebuďte jak malé lepidlá. Poďte lepidlá. Tak. Trošku až prosím. A je to tam, ježiš, tam, počkajte. Počkajte. Dobre. Výborne. Ja vám potom pošlem tie foty. Poďte vy. Ale smrdí trebal to. Ale ešte poďte. Neboj sa, pozor, idete uliť duchov, pozor. Dobre. Pán Čelka sa, či